បាទសួស្តីបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទស្វាគមន៍មកកាន់ Channel បារីនរលួយខ្មែរបាទជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជូនបងប្អូនអ្នកគ្នាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកម្មវិធីមួយដែលបងប្អូនអ្នកគ្នាងាយស្រួលនៅក្នុងការកាត់តវីដេអូមែនទែននៅលើទូរស័ព្ទដៃបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីនេះគឺវាល្អមែនទែនសម្រាប់បងប្អូនអ្នកគ្នាបាទកាត់តវីដេអូផងនៅលើ page ផងនៅលើFacebook បាទផងនៅលើ TikTok បាទ Instagram ឬក៏ Twitter ឬក៏ LINE អីហ្នឹងបាទបាទឬក៏ដាក់ផងនៅលើ YouTube បាទអញ្ចឹងគឺកម្មវិធីមួយនេះគឺបងប្អូនអាច download នៅលើទូរស័ព្ទដៃទាំង iOS ក៏ដូចជា Android បានបាទកម្មវិធីនេះគឺមានឈ្មោះថា TapCut បាទកម្មវិធីនេះគឺពេញនិយមមែនទែនតាក់ទងជាមួយនឹងការកាត់តវីដេអូបាទវាមាន free effect ក៏ដូចជា pre transcription មួយចំនួនបាទដែលបងប្អូនអាចកាត់តបានយ៉ាងងាយស្រួលផងដែរនៅលើទូរស័ព្ទដៃបាទជាមួយនឹងកម្មវិធីមួយនេះបាទអញ្ចឹងយើងអាចកាត់តវីដេអូរហូតទៅដល់បាទ1080ទៅណាបងប្អូនអរគ្នាបាទជាមួយនឹងកម្មវិធីមួយហ្នឹងណាបាទយើងអាចកាត់តបានរហូតទៅដល់1080បាទ1080បាទអញ្ចឹងកម្មវិធីមួយនេះគឺល្អមែនទែនសម្រាប់បងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងយើងអាចកាត់តរហូតដល់1080បាទឬក៏720បាទអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញថាកម្មវិធីមួយនេះវាល្អមែនទែនបាទបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីមួយនេះមានឈ្មោះថា TapCut បាទបងប្អូនអាចចូលទៅកាន់Play Store ដើម្បី download ម្នាក់មួយទៅបាទកម្មវិធីមួយនេះបាទអញ្ចឹងយើងវាពាក្យថា TapCut មកបាទបាទ TapCut បាទវាចេញមកហើយបាទបាទនេះគឺជាកម្មវិធីមួយនេះបាទឥឡូវវាឲ្យខ្ញុំអាប់ដេតទៀតហើយដោយសារតែខ្ញុំបានដំឡើងវាយូរហើយបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីមួយនេះវាល្អមែនទែនបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទសម្រាប់ការកាត់តវីដេអូនៅលើ Facebook បាទផុសចូល Facebook ផុសចូល YouTube បាទ TikTok បាទ Instagram បាទតាក់ទងជាមួយនឹងកាត់តបាទផលិតផល promotion សម្រាប់បងប្អូនអ្នកគ្នាបាទគឺល្អមែនទែនបាទកម្មវិធីមួយនេះបាទគឺយើងកាត់តតាមទូរស័ព្ទដៃបាទបានយ៉ាងងាយស្រួលផងដែរបាទវាមាន effect មាន transition ជាច្រើនមែនទែនតែយើងអាចប្រើប្រាស់នៅលើកម្មវិធីនេះបានបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអ្នកគ្នាដំឡើងម្នាក់មួយទៅបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលទៅកាន់កម្មវិធីមួយនេះបាទបងប្អូន download ហើយបងប្អូនចូលទៅគេដាក់ពាក្យថា new project បាទបងប្អូនចុចចូលមកបន្ទាប់មកវានឹងចេញតម្រងបែបនេះបងប្អូនណាបាទនៅឡើយនេះវាដាក់ថា stock video នេះគឺជា stock video ដែលវា free ឲ្យយើងយើងអាចយកទៅប្រើប្រាស់បានបាទទៅតាមចិត្តបងប្អូនណាបាទបាទយើងចូលទៅលើ album យើងចូលទៅលើ video តោះមកយើងចុច add មកណាបាទអញ្ចឹងវាមាន function ជាច្រើនមែនទែននៅលើនេះបងប្អូនឃើញថា edit បាទ audio បាទ check បាទSicker បាទ overlay effect the feature បាទ format បាទ canvas និង edit បាទអញ្ចឹងនៅក្នុង function មួយចំនួនវាមានមុខងារផ្សេងគ្នាណាបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនអ្នកគ្នាចង់រើសនៅទំព័រវីដេអូឥឡូវយើងទាញវីដេអូយើងបានប៉ុណ្្នេះហើយបាទយើងចង់រើសនៅទំព័រវីដេអូបងប្អូនសូមចូលទៅកន្លែងគេដាក់ឈ្មោះថា format បាទចូលឡើងនេះតើបងប្អូនរើសនៅទំហំ mat រើសនៅទំហំនៅទីនេះបានបាទនេះទំហំនេះចង់បានប៉ុណ្ណាក៏មានដែរបាទទៅតាមតម្រូវការទៅតាមចិត្តបងប្អូនបាទបាទមានគ្រប់ទំហំតែម្ដងបាទវីដេអូនេះគឺជាវីដេអូភាគទី1តាក់ទងជាមួយការបង្ហាញការកាត់តវីដេអូបាទនៅលើទូរស័ព្ទដៃបានយ៉ាងងាយស្រួលតែយើងប្រើនៅកម្មវិធី TapCut បាទអញ្ចឹងយើងអាច blur យើងអាច blur នៅយើងអាចដាក់ផ្ទាំងបាទនេះយើងចូលទៅកន្លែង color បាទនេះឥឡូវខ្ញុំថយទៅវិញបងប្អូនចូលទៅកន្លែង canvas យើងចង់ឲ្យវីដេអូរបស់យើង blur នៅខាងក្រោយអីបងប្អូនអាចធ្វើទៅបាននៅលើទូរស័ព្ទដៃនេះជាមួយនឹងកម្មវិធីមួយនេះបាទអញ្ចឹងយើងអាចចុចទៅ color យើងអាចដាក់ចៃដាក់បានណាបាទអញ្ច
dạy đã bàn. Tôi ra thì dân đã bán nhưng cho tôi lại phòng mắt dân rồi nên tầm hôm sân. Bà rồi nên tầm hôm bị đầu sân. Bà dân rồi tầm hôm, bà dân đã tầm hôm đi tới. Bà phải tổng mắt dân cho tôi lại canvas. Nhưng ai vậy đây? Đã đồ là bàn điện hay nhé. Bà đấy đồ background hàng gọi rồi có đồ gọi là mà những trong mà mình đó những trong bắt đầu background xây tiết của bạn đấy một vốn đấy thấy những trong lại background tới mà những ai giờ background xây xây tiết điện hay nhé mà những ai giờ background xây xây tiết mà cần mình tràn mình đến vì free out rồi có bóng bóng ai cho tới mà đã được background mà dơ của bạn này mà chẳng á mà rồi có bóng bóng đã nó là video nó tầm đó mà đi mà một con nhận đã là đấy nhưng thưa ơi video bây giờ về là càng cao mà được những nhóm bạn thưa video một mình chẳng nè bà ok bà đi mà cũng muốn đại cho mà mời tới bà trong video này nhóm bạn đã tôn sùng mùi nên cả cộng nọt mà video nhóm bạn phần ná nên cả bình là video bà chấm lên xem khăn bắt đầu mất tiết chấm lên chi bay bà bóng bốn cho lại edit bóng bốn chọn làm lang xâm lên bà xâm lên bóng bốn cho lại bị lên ní những anh ta lang xâm lên để dùng video bà dùng bàn bà chẳng á bà bắt đầu mất tiết bóng bốn xong cái lại mà cái lại speed ní nhưng chẳng ai video bà dùng đà lướt có đà dịt bóng bốn cho lại speed ní bóng bốn ô từ mốc cứ bị đà lươn bà bị đà lươn bóng bốn ô mặc rối cứ bị đà dươn cái này nhớ bà thân cần đồng bốn nhớ là cái này nhớ bà dương ô từ mốc cứ bị đà lươn mình nè ở lấy như thế này xa là một hình nhé bà chứ nhưng cho tiệt bà ní lại nhờ lên cho tôi với nhưng mà thảo về một mình chẳng bị đâu về một mình và lại mới tiết là lại nhẹ lại cắt và đi lại cắt nhưng chọn cắt video lại giá nhưng chọn lại nhân màu và khi với cắt cái này cái nạn và chẳng một từ nồi nè và hay lại như cái lại anime in out và in out chẳng anime và nhưng chọn anime và điện này là video điện hay nhé và mình chọn và mình tràn và ở dường chẳng hạn như chẳng animation để là video mà và những chẳng animation mà mình in mình ai nữa mà vô nè và chẳng là video này cứ video phía thì mới đã tôi cho mình gặp hàng cắt to và video này là tôi sắp đáy và chỉ mới đang cầm thì tháp khát bạn dùng khay thang cầm thì những video mình đến là những ai cắt to video bạn những người xua phòng này và chẳng là một ôn và bắt đầu một tiết là như những ai delete bàn thì ai delete như cho là như là ví trong delete thì đã xong chụp ở này bài chắc mình function same như trả tiền một bộ này cho mà mời bán rồi nè và mình trả mình đến mà function hay một bộ này sẽ chịu một tháng đấy và những lại như về pre sound pre effect ở giờ và từ lại nhớ nè và chắc lại như những anh sẽ so bàn và vì mình đã thích ở giờ là sẽ so và những trong sẽ so ấy sẽ tới mà như đã hello ấy giờ đấy mà hay những à đã add lên hay vì mình style so chán và ở giờ là bàn và star so cho đại mình đấy và mình Chinese mình gray mà mình ẩn đi à mình Rossi miền Nam à mình Thai mình đây mà cho đại style so và chẳng một bọn cắt nơi lời cảm thấy mình một bọn bằng internet phòng á tầm bây giờ như rùa trong cả cắt to hay mình strop car nè lối lối bà chẳng cảm thấy nước lo mình đấy bà thì free vậy hay một phong cũng phải bằng internet phó bà để tôi nhưng mà cả cắt to vì cho tôi lại cảm thấy nữa nè mà nhưng khi thao việc lo mình đấy cảm thấy mình nhí xem nào phong là cái gì đây double hay chẳng chế cắt to
video và post để lên Facebook, TikTok và Instagram và YouTube và post các tờ platform promotion rồi video tiếp theo và để bộ môn giảng cắt và những chương làm tình tiếng Việt là và xem lại ông bộ đặc này và cho mình miễn phí cho mình train session và chỉ cho ăn mình đến và để mình free và hay những ai cắt to bằng những ai edit ai như đấy cứ lo mình đấy và edit ấy mình chop cắt ấy mà em và vì mình effect vì mình tăng chất sân vì mình bằng sân mua dùm luôn như chán này vì ai chui ở dân cả cắt to video bà chẳng là ổ phần này và chúng mình được cảm thấy mùi đi bà. Ok chẳng video này cứ nhóm 2 một ổn tại bình đường sân bà chỉ chăm chúc khả nền ở video chứ mình thông mình tốt tiết nhóm 2 một ổn để đối với người ta cắt bật thang tiết bà vì mình vẽ mình clear chẳng hết nè bà hồi nào nè bà chắc như xong bị chọc video bà nè bà tại tốt chúng mình đang cắt ra cho bà hai một ôn mình tích tiết thì ở lấy bị chọn mình logo nè thẹp khát đi một ôn thử ô màu khẳng chọn video bố một ôn chất nhận lại nhận máu một ôn chất gì lẽ thử đặc biệt đại dương xeo tới cứ một ôn bạn mơ lại nhận cứ bị chọn nè lại nhận nè bà hay ôn bố này cầm đọt nè lại nhí mà bà rồi thấy bà việc gặp nọt bà rồi pay bằng nước như ai export thôi và những ai export đồ đồng quan pad mà thế nhưng chẳng export quan pad nhưng chạy ok nhưng mà chạy lại pro nhưng mà chẳng bị export là gì này bà nâng á chẳng thể tôn cho mình cái export và những ai được gặp nọt bà bà rồi pay được còn một quan pad mà chẳng cảm thấy nít lo mình đến bà sẽ như xong bị chọn bị đổi nó phần nâng để tổng chúng mình nâng cả bà khá khá này là cảm thấy mình đang hay một bộ nó lọt tới bà ốc con trang.